Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul allam wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu misbahul dhalam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin asyrafil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila akhiril ayyam, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Adz-Dzahir serta putra beliau, para asatidz, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Halaman 83. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi. At-targhibu fin nawafili, menggemarkan pada sembahyang sunnah. An Ummi Habibata Ramlata binti Abi Sufyan radhiyallahu anhu maqalat, dari Ummi Habibah ngaran sijin Ramlah binti Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Beliau merupakan salah satu daripada istri baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ummi Habibah ngaran sijin Ramlah, putri daripada Abi Sufyan. Nah, pada ini Abi Sufyan ini dulunya orang yang sangat memusuhi daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abi Sufyan ini beisi bini Hindun. Hindun ini nang mau upah Wahsy untuk membunuh Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Jadi Hindun ini bininya Abi Sufyan. Mau upah Wahsy. Wahsy ini terkenal orangnya bila maluntar tombak itu kana terus. Nah, jadi waktu perang Uhud, Wahsy ini disiapkan untuk membunuh Hamzah. Begitu Hamzah dan perang melawan musuh, tentara-tentara kafir, ada sedikit peluang, lemparnya tombak pas mengenai dada Hamzah. Kemudian dada Hamzah ini dibongkar oleh Wahsy, diambil jantungnya. Lalu Hindun diserahkan kepada Hindun. Hindun mengunyah mentah-mentah daripada jantung Sayyidina Hamzah. Karena Hindun begitu dendam dengan Sayyidina Hamzah, waktu perang Badar, Sayyidina Hamzah telah membunuh orang tua daripada Hindun. Jadi Hindun ini bersumpah akan memakan mentah-mentah jantung daripada Sayyidina Hamzah. Tapi begitu di kemudian hari, Wahsy ini yang membunuh Hamzah, dia datang kepada Rasulullah. Dia menyatakan keislamannya, Nabi terima Islamnya. Jadi kadada dendam. Kalau aja Rasulullah, ikam ini membunuh pamanku, ikam ini nang merubik-rubik dada pamanku, kadada Nabi. Nah, Wahsy-nya berislam, Wahsy-nya. Bahkan Wahsy ini punya jasa kepada umat Islam. Wahsy ini orang nang membunuh Musailamah Kadzdzab. Musailamah Kadzdzab itu nabi palsu, orang nama aku jadi nabi di negeri Yaman. Musailamah Al-Kadzdzab. Di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq ada orang nama aku jadi nabi, Musailamah, di negeri Yaman. Jadi Abu Bakar Siddiq mengirim pasukan untuk memerangi, termasuk Wahsy ini ada di barisan pasukan Abu Bakar Siddiq. Lalu Wahsy inilah yang membunuh daripada Musailamah Al-Kadzdzab. Jadi ujar Wahsy, aku berharap dengan aku membunuh Musailamah ini jadi kafarat dosaku yang telah membunuh paman Nabi Sayyidina Hamzah.
Jadi wasinya Islam, Abi Sufyan Islam, bahkan Hindun nang mau upasi wasi nih untuk membunuh Hamzah pun Islam juga. Islam juga. Inilah rahmahnya, kasih sayangnya Rasulullah. Kenapa Sidin ketika Sidin pergi ke kota Taif, lalu ketika dilempari dengan batu, Nabi ditawari, hendakkah? Artinya ujar Jibril, aku menyuruh malaikat gunung, karena diizinkan Tuhan sudah untuk mengangkat gunung, dihamputakan ke orang-orang Taif itu matian beretaan. Ujar Nabi, kada, aku diutus bukan membawa azab, aku diutus membawa rahmat. Kalaupun sekarang mereka kada beriman, aku berharap dari sulbi-sulbi mereka lahir keturunan orang-orang beriman kepadaku. Buktinya Abi Sufyan nih, dia kafir, dia ingin membunuh Nabi, tapi ternyata ketika dia punya anak bini-bini namanya Ummi Habibah, Ramlah tadi, ternyata di kemudian hari menjadi salah seorang istri daripada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Ummi Habibah Ramlah. Jadi bini Nabi itu nang disepakati itu 11, ada satu nang khilaf saikong, jadi 12. 11 nang ijma ulama 11, ijma 11, satu nang khilaf. Nang 11 nang 12 itu Khadijah, Aisyah, Hafsah, Saudah, Safiyah, Maimunah, Ramlah atau Ummi Habibah tadi, Hindun, Zainab, Juwairiyah. Tambahannya Zainab binti Khuzaimah lawan Raihanah. Nah itu 12 orang bini Nabi. Adapun siapa itu Maria Al-Qibtiyah itu masuk kepada milkul yamin, artinya hamba sahaya yang digauli Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi karena Nabi beranak daripada Maria Qibtiyah yaitu Sayyidina Ibrahim, maka otomatis menurut hukum fikih merdeka, jadi hamba, jadi orang nang merdeka. Maria Al-Qibtiyah artinya Nabi itu kada secara akad nikah. Nabi itu menggauli daripada Maria Qibtiyah itu bukan dengan nikah, tapi dengan milkul yamin, hamba sahaya. Adapun yang 12 orang tadi itu Nabi menggauli mereka dengan akdun nikah, dengan akad nikah. Nah termasuk bini Nabi dan gelarnya Ummul Mukminin adalah Ramlah binti Abi Sufyan, atau lebih masyhur sebutannya Ummu Habibah. Qalat, berkata Ummu Habibah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar akan Nabi bersabda, ma min abdin muslimin, tidak ada dari seorang hamba yang muslim. Siapakah? Lakiankah? Biniankah? Yusalli fi kulli yaumin, dia sembahyang setiap hari, thintai asyrata rak'atan tatawu'an ghaira faridatin, 12 rakaat tatawu'an sunnat ghaira faridatin nang kada wajib. Artinya siapakah seorang hamba nang sembahyang saben hari 12 rakaat sunat, illa melainkan banallahu lahu baitan fil jannah, maulahakan Allah baginya istana dalam surga. Au buniya lahu baitun fil jannah, diulahkan baginya istana dalam surga. Bila menggawi
saben hari 12 sebuah istana, esok 12 rakaat pulang sebuah istana, seminggu 7 buah istana, sebulan 30 buah, setahun 360 buah. Aja banyaknya, sedikit dibanding surga. Surga tuh seluas langit dan bumi. Maka nangaran langit nang itu ada batasnya. Nang jarak antara kasini perjalanan 1.000.000 tahun. Ayo. Perjalanan antar satu planet ke planet perjalanan 3.000 tahun. Karena ada lagi nah itu kan per meter itu perjalanan cahaya bila di langit angkasa itu sudah. Dan seluas langit dan bumi. Kita aja nih yang di bumi nang halus nih bumi nang halus. Kadang-kadang terpikir hendak bisi rumah juga kita rancak tulah ke Banjar. Cak bisi rumah di Banjar nyaman beristirahat. Nah, orang-orang yang rancak ke Banjar tuh tulak. Tapi pikir tuh kadang-kadang cakanya bisi rumah di Banjar nyaman beristirahat di Banjarnya rumah seorang. Padahal kadang-kadang aja nang sebulan sekali ada orang nang rancak ke Jawa. Ujung-ujungnya ada besi rumah di Jawa. Padahal kadang-kadang setahun sekali mendiami. Apalagi nih tuh di surga nih tuh nang sin luasan nih tuh. Kalau di bumi kita satu mat, di dunia ini satu matannya memiliki harta nih. Kalau di dunia nang ini 60-70 mati sudah kita. Amun di akhirat kita salawasan. Di akhirat kita selawasan. Jadi seapa aja banyaknya istana sedikit karena kita salawasan di akhirat itu. Dan luasnya surga itu seluas langit dan bumi. Dan mendatangi itu kadang kayak di dunia pang. Aku aja hendak ke rumah di Banjar tapi mbah nu kada datangi aja. Karena uyuh perjalanannya antara Paringin ke Banjar uyuh. Kalau di surga itu sekejap mata, hendak ke sini timbul, hendak ke sini timbul. Hendak ke sini ada. Punya apa nang tegerit di hati? Langsung. Di surga itu la yamassuhum fiha nasab. Kada menyentuh akan mereka uyuh lapah kadada. Jadi kalau kita menggawi 12 rakaat sunat nih, sebuah istana murahnya Tuhan menawarkan istana surga sagan umat Nabi Muhammad nang 12 rakaatun apa arba'an qabla zuhri 4 rakaat sebelum zuhur. Warak ataini ba'daha 2 rakaat sesudah zuhur 6 sudah. Warak ataini ba'dal maghrib 2 rakaat sesudah maghrib. Warak ataini ba'dal isya 2 rakaat sesudah isya 10. Warak ataini qabla salatil ghadati dan 2 rakaat sebelum sembahyang subuh. Sembahyang sunat subuh aja fadilatnya luar ganal. Rak'atani qabla salatil fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum sembahyang subuh itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Cocok aja dapat istana surga itu. Bila dapat istana dalam surga itu otomatis memasuki kada mau pang Tuhan menyiapkan istana dalam surga, tapi orangnya kada cegeran ke surga, kada mau itu. Bila Tuhan tuh menjanji, kayak Siti Khadijah dijanji Tuhan sudah istana dalam surga. Orangnya masih hidup, Siti Khadijah tuh datang Jibril membawa kabar lewat Rasulullah, ujar Jibril, sampaikan wahai Rasulullah kepada Sayyidah Khadijah bahwa Allah telah menyiapkan istana dalam surga dari intan permata.
Maulah istananya disiapakan, orangnya cegaran ke neraka, maulah. Mau itu. Nah jadi kita pun ada di janji juga dari Nabi nih, dari Nabi. Bila kita kaum menggawi sembahyang 12 rakaat sunat sebelum apa artinya saban hari, maka kita diberi Tuhan istana dalam surga. Hari ini kita menggawi 12 rakaat dapat sebuah istana, esok 12 pulang dapat sebuah istana. Biar aja dahulu kayak kita nih mengharapkan istana dahulu, mengharapkan masuk surga. Biar aja orang awam kayak kita nih. Nah, amun kita tuguli, kita rancaki jadi kebiasaan sudah hanyar, hilang akan niat hendak masuk surga, hilang akan niat hendak dapat istana, nang ditimbulakan nang apa? Ini perintah Allah. Karena sudah asik, sudah merasa lezat dengan ibadah itu. Bila sudah kita jadi kebiasaan, nyaman ikhlasnya, saya kira ikhlas itu jadi akan kebiasaan ibadah itu. Bila sudah jadi kebiasaan, nyaman ikhlas. Awal-awal tuh biar aja dahulu kita nih kada ikhlas, hendak ini, hendak itu, hendak ini, hendak itu, biar aja. Tapi bila sudah jadi kebiasaan, hilang akan keinginan-keinginan itu. Nang kita pandang napa? Aku kau beribadat nih kan syukur sudah ditulungi Allah Ta'ala. Aku kau beribadat nih ditulungi Allah Ta'ala, syukur sudah. Nah ya, jadi bila sudah jadi kebiasaan, nyaman hendak ikhlas tuh. Amun kita nih kada mahir menggawi sembahyang sunat, kada mahir menggawi ibadat sunat, lah hendak langsung beandak di ikhlas sulit. Hendak langsung berandak di ikhlas itu sulit. Karena nafsu ini berat. Nafsu ini beratnya. Beribadat ini berat. Nafsu kita ini sifatnya hendak santai, hendak artinya hendak nyaman. Itu sifat nafsu itu hendak santai, hendak nyaman. Kadang katuju nang lapah-lapah tuh. Nah lalu untuk sekiranya kawa menggawi ibadat, si nafsu diiming-imingi. Ibarat kakanakan tuh, nafsu kakanakan tuh aku nang ini bila diberi hadiah, bila diberi gula batu misalnya. Nah jadi si nafsu ini saya kira hakun beribadat lalu diiming-imingi. Ikam bila menggawi nang ini surga, ikam bila menggawi nang ini dapatnya ini. Lalu semangat si nafsu nih, biar aja dulu kita berandak di nafsu. Penting kita menggawi rutinakan, istiqamahakan sampai menjadi kebiasaan. Nah nyaman tuh ikhlas. Bila sudah jadi kebiasaan, tinggal kita ini malah nyapakan aja lagi kegenangan, keinginan, tujuan selain Allah Ta'ala itu. Ikhlasan. Ini ibadah nih. Bila tak pandang diri ujub, aku nang beribadat, aku nang baca Quran, aku nang sembahyang sunat, aku nang membaca kitab nang ini, nah ujub tuh. Bila tak pandang diri itu ujub. Bila tak pandang orang, ria. Karena ada pian-pian, lalu ulun baca kitab ini nah. Karena ada pian-pian, lalu ulun berzikir, caka bubun pian kadada, ulun kada berzikir cagaran, ria. Karena ada bubuhan pian, lalu ulun misalnya baca salawat, itu ria nih tuh. Tapi untung salawat itu kan, amun salawat biar ria, tetap diterima Tuhan, salawat aja sebutin, menang lain kada. Bila tak pandang orang, dalam hati nih ada keingatan di orang tuh jadi pendorong kita untuk melakukan ibadat itu ria. Lalu ngaran ikhlas napa? Ikhlas tuh kada terpandang orang, kada terpandang seorang, kada terpandang orang, kada terpandang seorang. Itu ikhlas.
Kawalah kita berdasarkan ikhlas, ada kawa. Karena ujar Tuhan, al-ikhlas sirrun min asrari. Itu hadis qudsi ini tuh. Ikhlas itu rahasia daripada rahasia-rahasiaku. Istauda'tuhu, aku letakkan itu ikhlas fi qalbi man ahbabtu, di hati orang yang ku cintai, min ibadi, dari hambaku. Jadi bila hendak ikhlas itu, kita harus menjadi hamba yang dicintai Allah. Kita harus menjadi hamba yang dicintai Allah. Kawatu ikhlas. Nah, kayak apa sekira kita hendak menjadi hamba yang dicintai Allah Ta'ala? Salah satunya adalah dengan memperbanyak ibadah sunat. Karena orang yang memperbanyak ibadah sunat itu, dia akan menjadi orang yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kalau hadis qudsi, senantiasa hambaku mendekat kepadaku dengan menggawi ibadah-ibadah sunat hatta uhibbah, sehingga aku cinta lawan inya aja Tuhan. Jadi kita paksa si nafsu nih menggawi ibadah-ibadah nang kada diwajibkan Tuhan. Nang wajib jelas tuh modal kita nih tuh. Kalau nang wajib sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan tuh itu modal. Sekira kita dapat kecintaan Tuhan nang kada wajib tuh nah digawi, kayak sembahyang sunat, kayak zikir, kan kada wajib, zikir tuh kada wajib. Kita duduk malam ini berzikiran kada wajib. Tapi dengan kita menggawi apa-apa yang disunahkan, buahnya kayak hadiah dari Tuhan adalah kecintaan. Kecintaan Tuhan lawan kita. Karena itu bila orang tuh memperbanyak zikir, Tuhan cinta, apa diberi Tuhan itu karena ikhlas. Karena dalam zikir itu diantara makna zikir nang bagus diperbanyak nih itu adalah la ilaha illallah, maknanya la fa'ila illallah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Nah, bila sudah tertanam itu makna itu dalam hatinya dan rasap, bila rasap merasa tuh. Jadi ibarat orang dah, ibarat orang mauyahi iwak dirasapakan maka ya ada nanganan dirasapakan tuh ada mau satu mat ibarat diperbui iwah satu mat kada ada digenakan sekian jam dulu sekira rasap bumbu-bumbunya. Nah, bila sudah rasap bumbu-bumbunya nang itu hanyar jadi rasa. Jadi iwak nang dibumbui bumbu nang bumbu manis, iwaknya cegeran manis tuh. Iwak nang dibumbui bumbu masin, iwaknya cegeran jadi masin tuh. Iwak nang bumbunya banyak asam kamal, cegeran masam tuh. Artinya sebelum jadi rasa, rasap dahulu. Dan sebelum rasap itu, untuk rasap ada proses, ada waktu, ada mau satu mat. Ada mau satu mat. Nah, kita berzikir sekira jadi rasa pakan dahulu. Ada kau langsung. Jadi makna nang tidak ada yang berbuat kecuali Allah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Terus tugulin yang itu. Tanah makan di batin, tanah makan di jiwa, tanah makan di hati. Karena bila sudah itu akhirnya rasap ke batin, sehingga Allah akan menyingkap hati ini nih, menyingkap mata hati nih, menyingkapnya melihat napa-napa yang di alam semesta ini nyata perbuatan Tuhan. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Karena Tuhan memperlihatkan kena di alam semesta ini nih, bahkan wa fi anfusihim pada diri mereka.
annahul haq, bahwa Tuhan nang sebujurnya ini nah, Tuhan nang sebujurnya berbuat, Tuhan nang sebujurnya nyata nang ada. Tapi orang nang sudah rasa pang lalu jadi rasa, cari rasa nang panting, cari rasa. Kadang nang dimuntung aja tuh kita nih nah, mudahan dirasakan Tuhan. Nyamal lam yazuk lam yadri, siapa kada merasa kada tahu. Mencari rasa nih nang kita harapkan. Sama sembahyang tuh kadang nang kau langsung ikhlas bang, karena ikhlas tuh bagian daripada rasa, ilmu rasa. Al-ikhlas sirrun min asrari. Ikhlas itu rahasia daripada rahasiaku. Ujar ahli batin, sir pada Allah, rahasia pada Muhammad, rasa pada hamba. Itu satu sebutan, 3 sebutan, tapi sebujurnya satu aja. Artinya ya Tuhan, ikhlas tuh sirku, ikhlas tuh sirku. Bagi hamba bang, rasa dirasa andaknya itu. Nah, sir pada Allah, rahasia pada Muhammad, rasa pada hamba. Bagaimana kita menggawe sembahyang ini nih? Kada kawal langsung ke-12-nya isok kena 4 rakaat dulu sebelum zuhur dulu. Karena biar parah dulu, ini bertahap aja tadrij. Nang penting pesan guru digampa, pesan guru di hati ini tatanam niat lah, di hati ini tatanam niat, sebelum aku mati aku hendak mengamalkan seluruh sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tak namakan di hati ini tuh, niat tuh. Aku sebelum mati, kita harus punya target. Bila kita bujur-bujur hendak jadi orang yang dicintai Allah, bila kita hendak menjadi umat yang dicintai Rasulullah, kita harus ada target nah. Target kita nang ini nah. Target kita nang ini, sebelum aku mati seluruh sunnah-sunnah baginda Nabi, seluruh apa-apa yang diajarkan Nabi hendak ku amalkan bertaat. Kawalan itu kita niat dahulu. Niat. Bila sudah tatanam niat nang itu, sambil kita menuntut ilmu, kita pelajari sunnah baginda Nabi, itu tahap ilmu sudah. Tahap ilmu. Nah kemudian ma'amalakannya bagaimana aja pulang. Nang kayak sembahyang 12 rakaat sembahyang sunnah nih. Bagi nang punya qadaan, mengqadha aja. Mengqadha aja. Mengqadha di waktu rawatib, dapat pahala sunnah rawatib. Misalnya tadi kan 4 rakaat sebelum zuhur, niat mengqadha zuhur sebelum zuhur tadi, mengqadha zuhur kah, mengqadha asar kah, kalau orang kisahnya banyak qadhaan, banyak sembahyang yang tinggalkan bahari-bahari itu, niat mengqadha di waktu rawatib, maka dapat pahala mengqadha, dapat jiwa pahala menggawi rawatib. Nah karena sehari, 2 hari, 3 hari kawa menambahi pulang, menambah imbah zuhur 2 rakaat. Karena seminggu-minggu pulang sebelum asar 4 rakaat misalnya. Karena seminggu-minggu pulang apa sebelum maghrib, sesudah maghrib 2 rakaat, sesudah isya 2 rakaat, sebelum subuh 2 rakaat. Punya bertahap. Nah bila sudah ternyata kita berusaha semampu kita, kemudian kita habis umur,
Pak Allah kena mencatat kita orang yang telah mengamalkan sunnah kekasihnya berataan. Napa berataan? Maka hanya sedikit ada niat, nang kedua ada gerak. Nah, ada niat, ada gerak. Di situ dinilai Tuhan. Ada niat, ada gerak. Kayak kita misalnya hendak niat menghafal Quran. Berusaha menghafal Quran 30 juz. Lalu menghafal juz amahnya. Juz amah setahun 2 tahun gak bisa hafalan aja Mas. Tapi ada niat dan ada gerak. Ada niat dan ada gerak. Amun niat aja kadada gerak tuh mahayal. Niat aja kadada gerak, kadada usaha tuh mahayal. Tapi ini niat ada, geraknya ada. Walaupun hanya hafal misalnya qul huwallahu ahad, tapi niatnya hendak hafal Quran sebagian, beusahanya hanya hafal qul huwallahu ahad misalnya, mati, maka dicatat orang yang hafal Quran sebagian. Bahkan dalam riwayat, karena Allah akan mengirim malaikat yang akan membimbing dia, menuntun dia di alam kubur, menuntungakan hafalannya sampai 30 juz. Dan cepat hafalnya. Di dunia kada hafal, di akhiratnya jadi orang yang hafal Al-Quran. Penting niat itu nah, niat itu yang penting benar itu. Niyatul mu'min ablaghu min amalih. Niat orang beriman lebih menyampaikan daripada amalnya. Lebih menyampaikan dari amalnya. Dengan amal kita kadang bisa mencapai sesuatu yang di luar daripada kemampuan kita. Dengan amal kita, tapi dengan niat kita bisa mencapai itu. Sering ulun contohakan nang kaya sembahyang di Masjid Haram. Sembahyang di Masjid Haram sekali itu mengalahkan sembahyang 100.000 kali di tempat lain. Nah lalu kita nang orang jauh ini nah, orang jauh ini nah, hendak menyamai daripada orang yang sembahyang di Masjid Haram kada kawa dengan gawian kita. Orang Makkah sekali aja sembahyang, kita dibungin sini 100.000 kali, yaitu kalah. Karena ujar Nabi khairun, lebih baik kita 100.000 kali lawan orang maka sekali, kalah kita. To amun kawa kita menggawi, tapi kita kada kawa juga menggawi dengan usaha kita. Nah pasang niat. Napa niatnya? Seandainya aku mampu sembahyang ke Masjid Haram wayah ini, maka aku akan sembahyang di Masjid Haram wayah ini. Jadi dihadirakannya niat tulah hendak tulah ke masjid bagi lalakian, ini misalnya subuh tulah ke masjid, turun pada rumah menuju masjid. Masjid manakah? Masjid Bungin kah? Masjid Yampi kah? Masjid Saadah kah? Punyanya mulai rumah tuh turun berniat sudah, seandainya ukawa sampai ke Masjid Haram, aku sembahyang di Masjid Haram. Tapi kada kawa sampainya ke masjid nang parak aja sampainya, pahalanya sama lawan orang yang sembahyang di Masjid Haram. Dengan kekuatan niat itu tadi. Nah, jadi pasang niat, pesan guru lawan murid-murid sidin, kita harus bertarget. Artinya sebelum aku mati, aku hendak mengamalkan seluruh sunnah baginda Nabi, seluruh ajaran baginda Nabi. Sekira aku menjadi umat nang dicintai Nabi, nang disayangi Nabi. Sekira aku bersama Nabi nanti di dalam surga. Karena Nabi mengatakan, man ahya sunnati kana ma'i fil jannah. Barang siapa mengamalkan sunnahku kana ma'i fil jannah, adalah dia bersama aku dalam surga.
Nah kita harus ada target. Kita ada niat malam ini malam ini ada niat. Jadi apa kita kawa mengamalkan sunnah Nabi walaupun nang kita bisa napa biasa napa hendak goreng. Bismikallahumma ahya wa amut. Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Itu sunnah Nabi tak. Kita sudah ada niat. Artinya sebelum aku mati, aku hendak mengamalkan seluruh sunnah Nabi. Lalu apa malam ini berniat sudah di majelis berniat, pasang niat. Boleh ke rumah hendak goreng salah satu sunnah Nabi napa? Bacaan Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Tengah malam dicabut Tuhan rohnya. Meninggal. Besokan pengumuman innalillahi wa inna ilaihi rajiun dalam meninggal dunia. Siapa misalnya? Ayo siapa anak dahulu. Nah. Maka di sisi Allah seorang itu telah dicatat sebagai orang yang mengamalkan seluruh sunnah baginda Nabi. Walaupun ini hanya mengamalkan nang bismikallahumma ahya wa bismika amut. Tapi karena ada pertama niat, nang kedua ada gerak. Nah, dua ini haja ada banteng, semuaan dapat saja. Dapat. Nang apakah kita karena kemudian sehari 2-3 hari kau menambahi mengamalkan sunnah gawe. Kau nambahi mengamalkan sunnah gawe. Kada kau apa kayak kita orang awam nih nang segera nang kaya menggawi seluruh nang pun nabi itu. Punya seapa kita kau aja. Karena sunnah itu mencakup kelakuan Nabi sunnah, ahwal Nabi, keadaan hati Nabi itu sunnah. Berarti mengikuti Nabi itu bisa di hati sidin, kemudian ahwal sidin, kemudian di ibadat sidin. Ya kalau itu ini ada tahapan, ada jenjang mutabah lawan Nabi itu. Cuma nang utama benar, mutabah lawan Nabi nang utama benar pintangan hati sidin. Nabi hati sidin tawakal lawan Tuhan, hati sidin sabar, hati sidin syukur. Itu nang penting benar. Paling tidak kita berniat hendak mengumpati seluruh sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nang manakah kita kawa situ dahulu. Pokoknya bila kita kau mengamalkan sunnah Nabi walau sebuting aja, Tuhan berjanji yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah cintai kalian, Allah ampuni dosa-dosa kalian. Kemudian wa an Ibni Umar radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala rahimallahu mar'an shalla qabla al-'asri arba'a. Menyayangi oleh Allah seseorang nang kawa sembahyang sebelum asar 4 rakaat. Nah, jadi ini jadi patukan ke diri kita aja nih. Nabi mendoakan orang dengan dapat kasih sayang Allah bila orang tuh kawa sebelum asar menggawi 4 rakaat. 4 rakaat sunnatkah? Bagina ada qadaan, mengqadha aja. Mengqadha apa nang 4 rakaat? Mengqadha zuhur, mengqadha asar, mengqadha isya. Pokoknya bila orang tuh sembahyang sebelum asar 4 rakaat dapat doa Nabi, ujar Nabi, mudah-mudahan menyayangi oleh Allah. Nah, ini jadi patukan kita kada menilai orang, kita kada mikirakan orang, nang kita pikirkan diri seorang aja, nah diri kita aja. Bila kita belum kawa lagi menggawi 4 rakaat sebelum asar nang ini, atau kada suah sama sekali, bila imah mendengar nang ini gawi sekali barang nah. Bila kita tuh mendengar satu ilmu, satu hadis daripada baginda Nabi, ini ilmu
amalakan sakali barang dahulu, sakali barang seumur hidup. Imbahnya biar kadah dulu, punya amalakan sakali barang untuk melepaskan tuntutan ilmu. Satu. Nang kedua, kaina kalau di hari kiamat, ayo siapa nang pernah sembahyang sebelum asar 4 rakaat berdirinya dapat rahmat Tuhan. Kita kawa angkat tangan juga, ulun pernah sekali seumur hidup. Punya bila kita mendengar amalan nang apakah? Mendengar ilmu dari guru, dan ini dari Rasulullah. Amalakan sakali barang nah. Untung bila kita dapat taufik hidayah kawa istiqamah saben hari, tapi paling tidak sakali barang. Itu manfaatnya pertama tadi saya kira melepaskan tuntutan ilmu. Kenapa ikam tahu ada mamalakan? Satu. Ikam tahu kenapa ada mamalakan? Kalau kita mamalakan walau sekali, aku sudah mamalakan sekali aja Bang, tidak apa-apa. Nah, nang kedua, karena bila artinya orang-orang yang pernah menggawi nang ini aja ambil pahalanya, ambil upahnya, kita kawa menuntut hak kita. Aku sudah menggawi sekali seumur hidup. Tahu juga. Nih Nabi nah mendoakan nah. Maka doa Nabi kabul. Ujar Nabi, menyayangi oleh Allah. Jadi siapa hendak dapat kasih sayang Allah, siapa hendak cinta Allah, siapa hendak dapat doa Nabi, dan doa Nabi pasti kabul, sembahyang sebelum asar 4 rakaat. Entah itu sunat asar 4 rakaat atau pian mengqadha 4 rakaat. Namanya qadhaan zuhur, qadhaan asar, qadhaan isya. Ulun waktu di Makkah, di Madinah naik haji itu ulun kada ada menggawi sunat. Ulun mengqadha aja. Karena merasa bahari-bahari wah ini ya sembahyang masih belum biris. Kada biris khusyuknya, kada biris hudur hatinya, banyak nang kada biris lagi sembahyang nih. Jadi mudah-mudahan dengan kita mengqadha ini tuh manapali manutupi. Jadi hendak sembahyang zuhur, gawe qadha zuhur 4 rakaat. Ini nah Nabi mendoakan orang sembahyang asar bila kawa menggawi sembahyang sebelum asar 4 rakaat dapat rahmat Tuhan ya Nabi, dapat kasih sayang Tuhan. Maka bila disayangi Tuhan nyaman hidup kada cegeran sakit. Kita disayangi atasan aja nyaman kada? Bini disayangi laki nyaman kada? Murid disayangi guru nyaman kada? Nini Allah nang sayang lawan kita, Allah nang cinta lawan kita. Hendak dapat cinta Allah, salah satu jalannya minta doakan lawan Nabi. Dan nih Nabi sudah mendoakan siapapun orangnya nang kawa menggawi sebelum asar 4 rakaat dicintai Tuhan. Maka kalimat itu rahimah itu fi'il madhi, rahimah pasti artinya itu pasti menyayangi Allah akan orang nang sembahyang sebelum asar 4 rakaat. Bagi nang ada qadhaan niat mengqadha aja, qadha zuhur kah, qadha asar kah, qadha isya, punya napa nang sembahyang 4 rakaat itu digawe. Jangan ini karena terlalu bersemangat aku mengqadha maghrib, tapi karena waktunya baik 4 rakaat ulah maghrib. Salah pulang nih tuh. Lawan tadi ngatakan ini bila ada mendengar ilmu atau mendengar bacaan atau mendengar amalan dari guru dan itu dari Rasulullah tuh sidin menyampaikan itu tuh hadis ini punya bila datang dari guru amalan tuh nah amalakan sekali barang nah
Itu fadilatnya dua ingatakan bila kada mencatat ingatakan. Nang pertama sakira lepas tuntutan ilmu. Kenapa hari kiamat kena dituntut orang ikam tahu kenapa kada mamalakan. Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wathan. Ada di matan Zubat. Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan. Orang alim, orang berilmu, nang dengan ilmunya kada ma'amalakan. Mu'adzabun min qabli ubadil wathan, diazab sebelum penyembah berhala. Tiwas orang, ikam tahu kenapa ada mamalakan? Amun kita ada jawabannya, ulun mamalakan naik, tapi sekali aja bang. Oke aja malaikat dia. Malaikat betah besar sarik juga. Nang kedua fadilatnya karena amun ada pengumuman siapa nang pernah membaca nang ini ambil pahalanya, siapa pernah melani ambil pahalanya kita kawa. Kita kok mengklaim bahasa wah ini mengklaim aku pernah menggawi ini, aku pernah menggawi nang ini walaupun dalam catatan sekali seumur hidup. Nggak apa-apa. Allah Ta'ala maha pemurah, maha penyayang aja. Kemudian at-targhib fi salatil duha wal witri wa tahiyyatil masjid wa qiyami Ramadan. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amah yukafil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa adimil sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa solehan wa salaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Husan berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Rabb, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami Ustaz Muhammad Sobari beserta keluarganya. Sehatkanlah ya Allah badannya ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau dan kabulkanlah hajat-hajatnya, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Juga kepada para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya watu ya samad ya sanad ya man ilahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman
wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wa qala khair wa bal barokat wa ban ni'mat wa barizki wa basehat wa bal kuat wa basalamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa adzabil akhirah wasrif anna bi haqqi qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarad dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.